saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũkethya watinda ata, nĩenda kũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Twĩ matukũ 17 mweinĩ wa katano mwakanĩ wa 2023, nĩ syelilika mwendo wa saa 1:30 masaa ma Africa ya umĩlonĩ wa sua. Tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Sharon Ndinda no kũtwalũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na aa nĩ katĩ wa ala tũkũmbanĩsye kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mwĩĩ wa mũndũ ũmwe kwĩthĩwa kĩthekanĩ kya B2 kũya kauntinĩ ya Kitui. Mũnini wa mũsumbĩ kũweta nĩmeyũmbanĩtye kũthũkũma vamwe na silikalĩ sya kaunti. Ma MCA kũweta mayĩtwaĩsya syĩkalo ingĩ sya mbunge nginya ĩla mawendi moo makĩkĩwa matũnĩ. Na ene nthĩ ma Masakũ kũkũlw'a mevetange isionĩ ila ivanĩĩwe kũseũvw'a malelũ. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye. Mwĩĩ wa mũndũũme ũmwe na ũla ũiendee na kũa na kũlĩka nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ nĩwooswa nĩ maovisaa ma volisi kĩthekanĩ kya B2 kauntinĩ ya Kitui. Kwĩanana na ene nthĩ na ala nĩmo ma nzama ya ũsesei kĩthekanĩ kĩu, meweta nĩvatonyeka vakethĩwa ve na mĩĩ ĩngĩ kĩthekanĩ kĩu kumana na ũaani ũla wĩthĩĩtwe ũitwaĩĩw'a kĩthekanĩ kĩu nĩ ikundi ila, kana ikundi ila syĩthĩĩtwe iyũkitana. Ben Musau nũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. Kĩtheka kya B2 Ranching Scheme, na kĩla kĩ kauntinĩ ya Kitui na kĩkomeeye mbee wa eka 23,900, nĩkĩthĩĩtwe kĩ vandũ va kaũ o na kũvikĩĩa ũaani. Athũkũmi, o vamwe na aĩthi kĩthekanĩ kĩĩ, nĩmethĩĩtwe maivithũkĩwa nĩ ikundi sya imwana na ila itũĩte kĩthekanĩ kĩĩ ta masquatter. Maovisa ma volisi nĩmavikĩĩa na kwosa mwĩĩ wa mũndũ ũmwe na ũla ũtanamba kũmanyĩka na ũla wĩendeea na kũa kĩthekanĩ kĩĩ wĩ mũlĩke nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ, na vala mesikwata wooaiwe na avikĩĩa na ũtiwa. Kwĩanana na ene nthĩ aya, nĩvatonyeka vaketha na mĩĩ ĩngĩ kĩthekanĩ kĩĩ, nĩkwĩthĩwa ve na andũ malivotetwe kwĩtha me au, kana makundi aya makethĩwa mayũaana mo kwa ene. Twĩ vaa twĩneenea uhalifu ũla wĩthĩĩtwe vo kĩthekanĩ kĩĩ kitũ kya Kanyonyo. Nĩkwĩthĩĩtwe kwĩ na group mbingĩ mũno ilikĩte vaa kĩthekanĩ, sikaendeesya maũndũ ala mathũku, ta ũng'ei, kũtemanga andũ, kũng'ea indo, na ĩndĩ o na ũvika kũaana. Wĩyoonĩ weeyoo kwĩ mwĩĩ wĩthĩiwe o vaa kĩthekanĩ kitũ, na ku nĩ kumana na nzukũ twiw'ĩte navu ĩtina kana kwĩ andũ mooaĩtwe o vaa nzĩnĩ, ne mĩĩ yĩmwe yĩivithwa kenda kwĩ i group isu syĩkese ũmanyĩka kana nĩsyendeesye maũndũ ma ũthũku. Ĩndĩ oyu tũũneena, kĩndũ kĩendie kĩkavĩtwa kĩasi. Yu vaa twĩtonya kwasya ta namba ila kũu, ta kũu kwĩna Mackenzie. Nũndũ yu vaa ethĩa andũ meneka kĩthekanĩ, yu andũ ma mbitũ tũimona, ũtũĩvalika, no tũũkawe. Athũkũmi maitũ mavuiwe vano, vakuvĩ kũawa, na amwe mathũkisye mĩĩ. Na twanenganie livoti. Na inyie naandĩkie statement, andietha ũtwa koti ũmwe. Ũu wavĩtũkie wili. O ĩngĩ, ene nthĩ aya nĩmeweta makundi aya ta maendeee na kwongeleka mũthenya kũthi ũngĩ, maiweta ta ve na andũ amwe ala mesikwa kwĩtha me andũ anene silikalĩnĩ maendeee na kũkwata mbau kaũ ũyũ. Ũndũ ũũ walea kwosewa hatua kwa mĩtũkĩ ĩla yaĩlĩte, nũkwĩsa kwimba, nĩkwĩthĩa ii groups siendee kwĩkala ikĩngĩva. Twĩkalaa ũu tũkiw'a maloli maetwe vaa metĩte andũ, ii group ikwenda kũsapotia. Na nĩ funded nesa group ii, ve andũ ala anene amwe mo fund group ii, either moke makwate kĩtheka kĩĩ mate, o maea mbesa sya andũ. Ene nthĩ aya nĩmeweta maũndũ moo ala matwaĩasya kĩthekanĩ kĩĩ ta maũngamie na ta maendeee ũtala wasyo, na vala mathayũ ma andũ moo me mũisyonĩ. Yuyu nzama ĩno nĩkũweta maũndũ ta mamaimbĩie, na vala mamwenda County Commissioner wa Kitui, o vamwe na ngavana wa kaunti ĩno, Doctor Julius Malombe, kũmeetaana na thĩna ũyũ. Nĩtwĩthĩĩtwe twĩ na maũmo mengĩ ma kũthũkũma ene kĩtheka kĩno nũndũ wa andũ asu makwĩtwa squatters. Na nĩtũtwaanĩte mpaka kotinĩ, na tasila makoani, na matwaa mavalũkya na makewa maume vaa kĩthekanĩ kĩno. Ve amwe maĩtaa mĩvĩlanĩ. Tũnasilile namo na tũnamavalũkya, na manewa maume kĩthekanĩ. Na nĩtũũkũlya serikali ya Malombe, ewe ngavana witũ wa Kitui, na twĩsyoka tũkũlye national government maumye andũ aa vaa kĩthekanĩ kĩĩ, nũndũ vai vandũ tũtaendete. O kavindanĩ kau, ene nthĩ aya measya mena wĩkwatyo ala manavikĩie na kũkwatwa maivikĩĩa na ũlekw'a vate ĩtambya ya mĩao, o tondũ ala angĩ manaĩ maneekwa. Ve andũ ana makwatĩtwe last week na makwatwa mai malekw'a through, malekelw'a kotinĩ na nzĩa ĩtakũeleweka, na tũyamanya nĩkĩ kĩla kĩtumaa atumisye malekw'a. Saturday ĩĩ kana Wathanthatũ mũvĩtu nĩvanokitanie andũ na vakwata andũ 14. Nĩĩkwatya kana koti ndĩlekya asu, nĩtũkwona mwelekeo wa ũla ũndũ meũmatwaa na mavikĩe kũmavundĩsya kana nĩ makosu, nũndũ makwatĩtwe mena silaha nzũku mũno, ivanga, mbũta, na rũngũ, na isu syĩndũ nzũku mũno. O na twĩ na wia ithyĩ ta athũkũmi kũthũkũma nthĩnĩ wa kĩsio kya Mbitũ Yatta, twĩ na andũ ma mũthemba ũsu ala maendeea na kwĩkĩa mathayũ maitũ mũisyonĩ. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa maovisinĩ ma Mbitũ, kauntinĩ ya Kitui, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Twĩtiana na ngewa ĩsu nĩ kana mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwaĩkĩĩthisye silikalĩ sya kaunti nĩmekũthũkũma me mũamba kĩeleelonĩ kĩnene ne kũete maendeeo isionĩ. Aiweta kana maũndũ ma ũteti nĩmatiĩtwe nĩ ĩvinda. Ĩngĩ nĩwamenda magavana maikakilĩĩlye mĩvea ya kĩsilikalĩ na ĩla ĩtekũthũkũma kwa waĩlu nĩ kana ĩvikĩĩe kwosewa matambya ma kĩmĩao. Aiweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza ndĩvikĩĩa kwĩtĩkĩla kũtũngwa na ĩtina kĩ ũthũkũmi. Aiweta no nginya kĩla ũmwe athũkũme ũndũ vaĩlĩte. Rigathi aneenea kauntinĩ ya Mombasa kavinda kala weethĩwa aivingũa masiwa 26 na ala mekũtetheesya vanene kwaĩlya ũsesei wa ũkanganĩ. Vata mũnene nĩ kwaĩlya ũthwii wa ũkanganĩ kana blue economy kauntinĩ sya kĩsũanĩ. Angelina Muse nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Nĩ kana kũĩkĩĩthya ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ nĩwatwaĩwa kwa mĩtũkĩ, mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwakũlya magavana maikaĩthĩwe na wia na kũkilĩĩlya mĩvĩa ya kĩsilikalĩ na ĩla makwona ĩte kũtwaĩsya ũthũkũmi wayo ũndũ vaĩlĩte, nĩ kana matambya ma kĩmĩao mavikĩĩe kwoswa. Aiweta kana silikalĩ ndĩtĩkĩlya mũndũ o na wĩva kũtũnga ũthũkũmi wayo na ĩtina. It is my business on behalf of the president to make sure that nobody is slowed down. So any government ministry or state agency that is slowing down, please come and report them to me. I'll call them, we'll have a sit down and we'll agree that we need to let everybody move because this country needs a fast move. It needs a fast pace because we need to catch up with the many challenges that we have. Rigathi nũkũweta kana ve na vata wa ndongoi kũia ivathũkany'o syoo sya kĩũteti vaasa na kũthũkũma syĩ mũamba nĩ kana kũete maendeeo isionĩ, vala waweta kana silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto nĩyumĩtye kũthũkũma na silikalĩ sya kaunti nĩ kana kũkĩlya ũkwati wa nthĩ. Elections are over, and this is a time to work and serve the people who elected us. Your Excellencies, President William Ruto and I have made a conscious decision to embrace devolution in totality and to work very closely with the county governments to realize faster economic growth. And I really want to say that here in the coastal region, we have very good working relationship with all the six county governments, and that to a great extent is responsible for the economic growth that is taking place in this region. Nĩwamatha magavana kũmakwata mbau nĩ kana mavikĩe kũkĩlya silikalĩ sya mĩtiũko na kũendeea na mĩlati ya kĩmaendeeo isionĩ. So governors, once more, I want to assure you of the support of the President and I, and indeed the rest of the national government, to support devolution, to support your activities, so that we all work together because we serve the same people. Ũũ wooka kavindanĩ kala mũnini ũũ wa mũsumbĩ weethĩwa aivingũa walany'o wa boti 26 sya ũtei wa makũyũ na sya maũndũ ma ũseseei ũkanganĩ na ila ikũtetheesya kũete myanya ya mawĩa kwĩ amũika kauntinĩ sya kĩsũanĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũkĩlya ũkwati. In the donation of 26 boats to nine beach management units under the EU-funded Go Blue project. I would like to thank the European Union for their support on enhancing the livelihoods of coastal communities in the blue economy sector. Mombasa and the coastal counties, Your Excellency, will never tire of saying this. We need to have an open sky policy. Where we are is proof enough. By now, this should be bubbling with tourists all over. That the project has positioned the coastal counties to advanced opportunity in the blue economy agenda and enhance the capacity of the counties to sustainably utilize the coastal and marine resources for socio-economic development. This is an important component in job creation, especially for the youth and women through skills and value chain development. This is by enhancing maritime governance through integrated and effective law enforcement. It will contribute to the regional and global security and create a favorable environment for economic development. Kavindanĩ kau, minista mũvĩanĩ wa wĩnzi wa mavia ma lato na ũkwati wa ũkanganĩ kana blue economy, Salim Mvurya, nĩwathingĩlĩĩle vata wa mĩvĩa ya kĩmbene kana private sector kũthũkũma me mũamba nĩ kana kwaĩlya mũlati ũũ. I think going forward we'll be working with the EU so that we can see how this program can transit and that we can have more jobs and investments in this particular sector, ranging from artisanal fishers to industrial fishers. And then we should be able to also look at the issues of climate change. And we've already agreed with the EU that they will be supporting us in fine-tuning our national strategy on blue economy. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Amemba ma mbunge sya kaunti nĩmatangasa kana nĩmaũngamya syĩkalo sya mbungenĩ syoo kauntinĩ syonthe kwambĩĩa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ĩtina wa silikalĩ nene kũvoesya metho maũnyungunyĩsyo ala ũmbano wa mbee wa ma MCA wavĩtũkĩthisye syumwa ilĩ mbĩtũku. Nzama nene ya ngwatanĩo ĩmbya ya MCA yĩweta kana vai na vata amemba ma mbunge kũendeea kũtw'ĩĩka maendeeo ma ngavana vate na ũito o na ũmwe woonekana ũthũkũminĩ woo. Benjamin Mwaka kuma mũsyĩnĩ wa Ilovi nĩwatũmbanĩsya ngewa. Ma MCA yu mena ũthatu mwingĩ, meweta silikalĩ nĩleile kũmethukĩĩsya kĩo kyoo na ũthũkũmi mbungenĩ sya kaunti yu ũyĩsa kũendeea o na vanini. Nthĩnĩ wa kĩkalo na andĩki ma maũvoo, nzama nene kyamanĩ ĩmbya kya kũtetea mavata ma ma MCA, yaani Association of Members of County Assemblies, AMCA, nĩyatangaasa kana kwambĩĩa ũmũnthĩ kũsonga ũu, mbunge sya kaunti yĩthĩwa na syĩkalo sya ĩmwe kwa ĩmwe mbikĩa ĩvinda ĩla ũthũkũmi wa ma MCA wĩambĩĩa kũnengwa ndaĩa nĩ silikalĩ. The 14-day notice ends today. We therefore have no other option but to call upon all our members to down their tools across the 47 county assemblies in the next plenary sitting day. We therefore instruct all members of county assemblies to proceed as per resolution number 7 of 3rd May 2023 and suspend all the plenary sitting indefinitely with immediate effect. Lazima tusikizwe. Lazima tusikizwe. Sisi ndio tunatumika, sisi ndio tuko pale mashinani, sisi ndio tunatumika kupitisha bajeti, sisi ndio tuna vet watu, alafu tunafanywa kama ya kwamba si watu. Na kwa hiyo tunasema ya kwamba bunge za plenary zifungwe mpaka wakati ambapo wale wanaohusika watasikizana na MCAs, na ili mambo haya ambayo tumesema yatekelezwe. Kĩkalonĩ kya syumwa ilĩ mbĩtu na kĩla kyaetie vamwe amemba kuma mbungenĩ syonthe sya kaunti syĩ 47 nĩmetĩkĩlanile kana mũsaala wa MCA ũyaĩle ĩthĩwa ĩtheo wa silingi 300,000 nĩvaĩle ĩthĩwa na mautĩĩo ma syĩkalo. O ĩngĩ nĩvaĩle kwĩthĩwa na kĩnandũ kya mauta na kya kũthooa ngalĩ. vamwe na kĩnandũ kĩ mwanya kya ũthũkũmi wodinĩ syoo, yaani Ward Development Fund, katĩ wa ingĩ kĩvathũkany'o. Vala kũka kũvikĩĩa oyu meũweta vaingwa ĩtambya o na yĩmwe yosetwe nĩ silikalĩ kwĩanĩĩsya maũnungunĩsyo ano. That county assemblies in Kenya be granted the financial autonomy to aid in effective execution of their legislative mandate. And number four, remuneration and benefit of the members of county assemblies be reviewed considering the percentages in place at the national parliament and in full realization of the spirit of equity. Bipartisan committee, upande wa serikali iliweka agenda yao number 2, ikaweka Senate oversight ambayo haikuwa, ikaweka GAF, imeweka CDF, lakini imesahau ya kwamba kuna ward fund. Kwa hivyo tunasema ya kwamba kama wanataka tuelewane, hata sisi tuwekewe ward fund, iwe ni swala ambalo ni la mazungumzo katika kikao hicho. Amemba aa ma mbunge sya kaunti meweta mũsukumo ũũ ũina kĩeleelo kĩthũku, ateo ũvanĩĩe kwaĩlya ũthũkũmi wa silikalĩ sya mĩtiũko. This is not about us. It is not about the members of county assemblies. It's about devolution. And if you don't properly facilitate devolution, then what you'll find is that devolution fails. It is not about us. We can operate without some of these things, but it is not helping devolution. So we ask the government to consider putting these proposals in place in the budget so that we entrench devolution, we support it, and we ensure that it succeeds as it should be. Ma MCA methĩĩtwe maiweta nĩ ĩvinda yu mokitĩe aki yoo nĩkwĩthĩwa ũthũkũmi woo wĩthĩĩtwe wa ngalama mbingĩ, mĩsaala yoo nĩ mĩnini vyũ, o na angĩ nĩmakwataa silingi 50,000, na ũthũkũmi ũte na wĩananu, ũnyanya wa MCA na ngavana wavikĩĩa kũvalaana. Like county women leaders, we must have our affirmative fund also, just like women reps. Because our share is there, we are there by constitution. We need the women to move on. We don't know the framers of the constitution, what they had in mind when they tell us that they are supposed to oversight an institution that they have joined us at the hip. Because when you look at how the county assemblies operates, we operate at the mercy of the executive. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Silikalĩ ya kaunti ya Masaku kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũkui nĩyenda ene nthĩ ala malikĩte isionĩ ila ivanĩĩwe kwakwa malelũ mevetange na kũnenga ũthei kwa andũ ala matwaĩĩsye waki wa malelũ asu. Wĩtano ũũ waumw'a nĩ minista mũvĩanĩ wa ũkui na malelũ Nathaniel Nganga ndaneena kavinda kala watwaĩĩsya ndambũka ya kũthũima mĩlati yĩ kĩvathũkany'o ya malelũ ĩla ĩendee na ũtwaĩw'a kauntinĩ ya Masaku. Daniel Mwongela nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Minista mũvĩanĩ wa ũkui na malelũ vaa kauntinĩ ya Masaku Nathaniel Nganga aneena ĩtina wa ndambũka yĩ mwanya ya kũthũima maũndũ ma maendeeo ala maendee na ũtwaĩw'a isionĩ syĩ kĩvathũkany'o ũkamba wa Masaku. Nĩwenda ene nthĩ ala matwĩe vakuvĩ na lelũ kũveta mbio na syĩndũ ingĩ ila isiĩĩte makontrakta kũtwaĩĩsya wĩa woo. Kana nĩtwĩthĩĩtwe na thĩna mũno na andũ amwe maitũ mekũsukuma mbio syoo makalikya lelũnĩ. Na ta waziri wa lelũ wa Masaku, nĩenda kũkũlya andũ maitũ ma kaunti yitũ, tafadhali, ti ũseo kwĩthĩa na ngusanĩsyo sya mũthanga nũndũ wa mita 1 kana nusu mita. Lelũ ii, etha ti nyie ngwĩsĩla vo, ndetonya ũmũnthĩ niwe ũkwĩsĩla vo ũnĩ. Na nũseo ta andũ ma kaunti yitũ twĩw'ane. Nĩenda ũmũkũlya kwa ndaĩa, vate kũsukumwa nĩ mũndũ. Ala tĩlikĩtye lelũ sitũ, wiio sitũ lelũnĩ, tende tĩkaitũnge ĩtina, nĩ kenda tanengane wĩa kana kandalasi sikakũnwe nthĩnĩ wa malelũ maitũ, wĩthĩe nĩmaaĩla. Ta yu vaa va lelũ ũũ tũũseũvasya wa vaa Ĩkungu kũenda Mbukoni, vaa Ng'eng'eta, nĩteethĩa kana twĩ na ũmwe wa anainji maitũ ũlikĩtye lelũ wake nzĩanĩ. Na yu nũũngamĩtye wĩa, na contractor nĩwaĩle kũmina wĩa akevetanga vo. Na kĩla kĩthũku vyũ, nĩĩwa nĩ ofisa wa serikali, ũla waĩle kwĩthĩa e mwanainji mwema, ũkwony'a ala angĩ mwelekeo, tĩkusyei mbio sitũ kwa kwenda, tĩteũsukumwa nĩ mũndũ, nĩ kenda ũvĩti ũkethe wĩ laisi. Na ĩla waete nzĩa lelũnĩ, Nĩkyo wonaa accident mbingĩ sya tũmota sitindĩie kwĩkĩwa kĩla vandũ. Nũndũ mũndũ wa kamota ndakwene ũla umĩte mũingo ũya, kana mbũi ndasyene, kana ndene indo, kana ndene ĩkasya. Nũndũ wa kwĩthĩa nĩtĩetie wiio wa sũa lelũnĩ. Tĩlike lelũ, tenge mbio sitũ syĩthĩe syĩ ntheu. Ĩngĩ nĩwaumbũla kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ yĩthaa ĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kwaĩlya malelũ nĩ kenda kũendeea na kwaĩlya maũndũ ma ndambũka na kũnenga ene nthĩ ũthei wa ũtandĩthya syĩndũ syoo sya mĩũndanĩ, o ũndũ ũmwe na kwaamya maũndũ ma ũtandĩthya. Yasya kĩtumi kĩmwe silikalĩ witũ wa kaũntĩ ũũtema malelũ aa amwe, ta yu mũkwona twĩ vaa Ĩkungu na area ĩno ya Kĩanginĩ na Mbukoni, nĩ kũhakikisha kana aĩmi maitũ nĩmetha mena ũweso wa kũkua mosyao ma mĩtunda yoo kũtwaa sokonĩ. Mũkwona vaa ve kaawa, ve maiũ, ve mavakato, ve na mbemba na syĩndũ sya mĩthemba. Tĩenda wĩse kwĩthĩa aĩmi maitũ nĩmakua mĩtunda yoo yamina kũsyaa, makasembya sokonĩ mavĩvye, na ila ingĩ maitwaa Masakũ, na ila ingĩ Ilovi. O tondũ mwĩsĩ, aĩmi maitũ nĩmanyamaa mũno nĩ kwasya ũsyao woo mũnene, kĩlungu kya 60 ĩũlũ wa 100 kya aĩmi maitũ, kĩla kyamina kuma mĩtundanĩ, kyaĩaa mũũndanĩ, nũndũ wa kwĩthĩa maitonya kunya vo makasembya sokonĩ kwa haraka. Silikalĩ wa Gavana Wavinya ĩla ũkwasya mbesa mũvukonĩ na lĩu mesanĩ, nĩ kũ make sure ũ lĩu nĩwauma mũũndanĩ, wavika mesanĩ, kana wavika sokonĩ, watw'ĩka mbesa na mbesa syalika mũvukonĩ. Thank you so much. Nthĩnĩ wa ndambũka ĩĩ nĩwaumbũla kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩkũtũmĩa milioni mbee wa 200 nĩ kenda kwaĩlya malelũ ala me isionĩ sya ndũanĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ. Mũsyaĩĩsya, ngewa ĩsu ya Daniel Mwongela ĩtũnenga ũvuso tũthi ũthyũmũonĩ wa ndatĩka nini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ĩla nasiwe nĩ mũnini, inyia wakwa nĩwandiie nĩ kana ka myei 3. Na andia nĩwandiie na sũsũ wakwa, ũla ambeete kũvika vu. Ũwau wa mũthelo nĩ ũmwe katĩ wa maũwau ala mũndũ ũtonya kwĩkala namo mwĩĩnĩ kwa ĩvinda ĩasa atekũmanya, na ũla ũkwatanaw'a kwa mĩtũkĩ kwĩsĩla nzĩa kĩvathũkany'o ta kũmanyana kĩ-mwĩĩ katĩ wa nzĩa ingĩ. Ene nthĩ mbee wa milioni 1 va Kenya nĩmaendee kũiita ũwau ũũ wĩ mũisyo kwĩsĩla kũtũmĩa ndawa sya kũkitana na tũlinyũ twa ũwau ũũ, ARVs. Ĩla natwĩ sivitalĩ, ndakĩtalĩ nĩsyaisye kana nĩ mũwau, yani status yakwa nĩ positive. Na sũsũ aendee na ũmbea nĩilye ũu, na ĩla nĩnanenevie naĩthĩa yani nĩ mature, na ĩkũlya, we nĩkĩ nĩnyusaa ndawa ii? Na nĩwa ndĩkanenge ndawa vyũ ndookatĩĩsya nginya ĩla kakanĩveva. Nakanenge ndawa nginya kanĩveva, kanĩveva neewa nĩnĩkatavye kana nĩ kawau. Yo silikalĩ nene na ila sya kaũntĩ syĩyũmbanĩtye kũkitana na ũwau ũũ, namo ene nthĩ me na ũmanyi wa kwĩana ĩũlũ wa ũwau ũũ? Ithyĩ ta kaũntĩ nĩtwa achieve kĩndũ tũkwĩta epidemic control, ĩla nĩtwa reduce new HIV infections. Nthĩnĩ wa ngewa yĩ mwanya na ĩla tũmavatisĩte, mũthelo ũyaathela ĩsũvĩe. Mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kaũntĩnĩ ya Kitui, Onesmus Kyalo, nũkomanie na awau ma ũwau ũũ na kũmũelesya savalĩ yoo ya kũiita ũwau ũũ, naw'o mũvĩa wa ũiiti Kitui ũielesya nzĩa sya kũkitana na kũnyaĩĩka kwaw'o. Ndũkavĩtwe nĩ ngewa ĩno yĩ mwanya Wathanthatũ na Wakyumwa ũũ wa matukũ 20 na 21 mwai ũũ, saa 1:30 na saa 3:30 sya wĩoo, nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Nĩ wa ũkomea. Komea mũyo ta mũndũ. Ĩĩ. Nĩkũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩtwe transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided with vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte, the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika, w'o wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩwa no katema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu Wasya wa Mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa Mũĩmi. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science kũĩkĩĩthya nĩ sya ũvosya na syĩ na ũthũ mwĩĩnĩ waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, kwalw'a nĩ malenyu na arthritis, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ na maũũ angĩ. Nĩtũthokaa kwaku kĩla kyumwa. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ, Kibwezi, Makĩndũ na Kabati. Wa kelĩ twĩthĩawa Mombasa, Kathonzweni, Nunguni na Zombe. Wa katatũ twĩthĩawa Matuu, Mwingi na Matiliku. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali, Seikuru na Ikanga. Wa katano twĩthĩawa Wote, Kasikeu, Tala na Voi. Wa thanthatũ twĩthĩawa Ilovi, Mũlolongo, Kambu, Mũtomo na Kyuso. Tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711223333 kana 0780709900. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Maz Power nĩ thĩia ĩseũvĩtw'e na ũtũĩka mwingĩ vamwe na ũtaalamu wa ĩũlũ kuma Meru Highlands Dairy. Thĩia yitũ ya Maz Power nĩ thĩia ĩseo vyũ, na no ũyĩtũmĩe kũmina waũni, kũũĩa mũsyĩ waku kyei, na mũitana vyũ na andũ maku. Kya vata mũno nĩ kana yĩia yĩĩ yĩna nutrients sya vata nthĩnĩ wa mĩĩ yitũ. Yĩia ya Maz Power yĩna ũtonyi wa kwĩkala kwa ĩvinda ya mĩthenya 90 ĩteũthũka, kwoou no ũthooe yingĩ. Yu, kũua kyei kyaku na yĩia ya Maz Power wĩyonee kĩvathũkany'o. No ũkwate yĩia yĩĩ ya Maz Power ndukanĩ ila yĩ vakuvĩ naku, wholesale, kana nduka nene sya supermarket kwa thooa mũseo vyũ. Maz Power, chaguo letu, afya yetu. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendee ĩmwe nĩ mũvea nũndũ wa kũtambany'a naitũ. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya makontrakta kauntinĩ ya Masakũ, Kĩlei Mũtinda, nĩ wa matũla mũtĩ atongoi ala maendee na kwĩyendeesya kwa mũsumbĩ na kũema ũtetea mwene nthĩ kumana na kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle. Aiweta kana atongoi mayaĩlĩte kwĩthĩwa mayĩyendeesya mũno kwa mũsumbĩ na kũlwa nĩ ene nthĩ ala manamasakũie. Ũu wĩũka ĩtina wa mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Mwala, Vincent Musyoka, kũkwata mbau ĩtambya ya silikalĩ kwambatya mathooa ma mauta ma ngalĩ na kwongelwa kwa koti syĩndũnĩ imwe. Daniel Mwongela nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Mwene kĩvĩla wa makontrakta vaa kauntinĩ ya Masakũ, Kĩlei Mũtinda, nĩwatũla mũtĩ atongoi ala maendee na ũkwata mbau ĩtambya ya silikalĩ ya kwambatya thooa na ngalama ya mĩkalĩle. Ndaelesya atongoi asu maĩlĩte ĩtha maitetea mwene nthĩ wa ũkwati mũnini, ĩndĩ ti kwĩyendeesya kwa atongoi na kũendeea na makathĩĩa ene nthĩ maendee na kũũmĩa. Ona atongoi ala tũnasakũie maiũngama makatũtetea, na no tienda andũ matonya kwĩa, "Mister King, you are naked." Tikwenda andũ onthe maũkũnanganĩsya saa syonthe mũsumbĩ, ona ĩla wĩ makosanĩ. Nĩtienda andũ matonya ũmwĩa, "Mister King, kindly, you are naked." Na ĩkĩa ngũa ũilye naĩ. Nĩtienda andũ ma mũthemba ũsu nthĩnĩ wa atongoi maitũ, Nũndũ waisye kwa ngelekany'o Mheshimiwa Kawaya anengiwe position ya organizing secretary wa UDA kana Kenya Kwanza, nũndũ nũnasakũiwe na andũ ma Mwala. Lakini andũ ma Mwala ndeũmatetea, nũkũsapoti mauta maambata, namo andũ ma Mwala manamũsapotiie, manamũkũnĩie kula nĩ kana akamatetee, etha nĩ mauta mekwambata matheeye. Na ta Energy Committee chairman, nĩtũenda kũw'a wasya wake, na it's very regrettable kwona announcement ĩla yĩkie. O ĩngĩ ndaelesya kana ethĩwa mũtalatala wa finance bill nũũvĩtũkĩthw'a ũndũ wendekethetw'e, ene nthĩ vaa nthĩ ya Kenya nĩmekũũmĩa mũno. Aumya wĩtano kwa ambunge mbungenĩ ya katĩ kũleana na mũtalatala ũsu nĩ kenda mwene nthĩ wa Kenya ndakavikie kũũmĩa. Mbaitũ nĩmwonie finance bill ĩla yĩkw'o. Honestly, finance bill ĩsu yavĩtũkĩthw'a ĩilye ũndũ yĩilye, nyie ndyĩsĩ Akenya twĩva. Nĩona vaaya mbee ve kĩvindu kwa Kenyans. I can see a very dark future nthĩnĩ wa maisha ma Akenya maitũ. Kwoou nyie nĩ wĩtano ngwendaa ũkũlya ayumbe maitũ ma Azimio, o na vamwe na ala ma Kenya Kwanza, nũndũ finance bill yavĩtũka, maisha maambata, mayĩambata kwa mũndũ wa Azimio e weka, na mayĩambata kwa mũndũ wa Kenya Kwanza, iambata kwa ithyonthe Kenya. Kwoou request yakwa nĩ ayumbe maitũ ma National Assembly ma shoot down that finance bill, nĩ kana wĩthĩe mwananchi wa kawaida ndanaũmĩa na maisha maina become unbearable kwa andũ maitũ ma Kenya na Akamba maitũ. Na ĩndĩ ndyasya kana ĩndĩ yo mbĩlũ ĩĩ yavĩtũka mbungenĩ na yafoosiwa nthĩnĩ wa mĩlũkũ yitũ, kana yafoosiwa in our throats, na yavĩta, ithyĩ Kenyans tĩina mbudu kwasya tũkeeta mass action. Na nĩngwenda ũsupport Azimio leader, ũla nĩ Raila Amolo Odinga, ũla waisye yavĩtũka kana kwa nzĩa syonthe akeeta ĩla yĩtawa mass action kana protest, ĩla nĩ enshrined nthĩnĩ wa constitution yitũ, na nĩ right yitũ kũ express ĩla ta Kenyans twĩ oppressed. Nake minista mũveani wa wĩnzi wa mavia ma lato na ũthũi wa ũkanganĩ nenda kwĩthĩwe na ũneenany'a mwaĩlu vandũ va ũtwaĩĩsya maandamano nĩ kenda silikalĩ kũnewa ĩvinda yĩanĩu ya ũthũkũma mwene nthĩ na kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle. Naona wengine wamefanya tishio ya kufanya maandamano kwa hiyo, lakini tunasema kwamba njia muhimu ni sisi kuweka mawazo yetu pamoja ili kuweza kuhakikisha ile ajenda ya rais na naibu ambayo inamlenga sana mwananchi wa chini inaweza kufanikiwa na nchi inaweza kufanikiwa kiuchumi. Kwa hivyo ni muhimu kuwe na mjadala wazi, na nafikiri kitu ambayo tumeona juzi, rais wetu amechukua muda katika vyombo vya habari akielezea yale mambo ambayo yako katika mswada huo na mipango yote ya kumwinua mwananchi. Ũu w'onthe ũũka kavindanĩ kala atongoi ungu wa mwavuli ũsu wa Kenya Kwanza maendee na kwonekana maikwata mbau ĩtambya yu ya silikalĩ kwambatangya thooa wa syĩndũ sya vata kwa mwene nthĩ na kũendeea na ũmũtila koti wĩ ĩũlũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya Masakũ, Jackson Ndaka, nĩwathingĩlĩla kana ilovia sya koti ũla wosanaw'a nĩsiũtũmĩka nesa kũete maendeeo na kũkwatĩĩa mĩlati ya vata kavindanĩ ka ilovia sya silikalĩ sya mũtiũko itanamba ũvika. Ndaka aneena ĩtina wa kũtambũka lelũnĩ wa kuma Tala Mĩsũũnĩ nginya Kathithya Maa, ũla ũendee na kwaĩlw'a nĩ silikalĩ ya Masakũ, aiweta kana amemba ma mbunge ya Masakũ vamwe na athũkũmi onthe nĩmakwatanĩte kũtũmĩa ilovia sya mwene nthĩ nesa, na vai ilovia sya koti wa mwene nthĩ kana ila syumĩte kwa silikalĩ ya katĩ syaĩlĩte ũtũmĩka naĩ ĩsyĩtwanĩ ya maendeeo matekwoneka. Boni Mũtĩsya nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Ũsania wa koti nĩ ũmwe ũtũmĩkaa kũete maendeeo kwĩ mwene nthĩ. Nake mwene nthĩ etha nũkwenda kũkwatĩanĩa na atongoi kumya koti, nĩvatonyeka maendeeo makongeleka isionĩ yĩvo kaũntĩ ya Masakũ. Na ũu nĩ kwĩanana na mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, ũla weta kana ĩvindanĩ yũkĩte nĩvatonyeka maendeeo makongelanga kaũntĩnĩ ya Masakũ kumana na ũsania wa koti. Nĩmwĩsĩ nesa tũinamba kũnengwa mbesa nĩ national government, but nĩngũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ ũkolany'a witũ wa koti wĩ ĩũlũ yu. Nũndũ yu tũũneena, tene tũtũaa na 1.6 billion, nĩsyo tũtũaa syosanaw'a myaka ĩsu yonthe kuma the former regime. But right now, nenda kwasya andũ maitũ nĩmaĩvĩte koti nesa, Yu twĩ o past 1 billion, na ona ĩvinda ti ĩviku va. Kwoou nĩ na mũĩkĩĩo mũnene, ĩvinda yũka yĩvikĩĩe ĩla financial year ndĩthela, nĩtũũ surpass the 1.6 billion, na twĩtha twĩ close to 2. Ĩndĩ nakyo kĩĩ kĩkatonyeka ethĩwa nasyo ilovi ila syĩkwatanw'a sya koti nĩsiũtũmĩka nesa kũtethya mwene nthĩ wa kaũntĩ ya Masakũ, o vamwe na kũvulany'a ilovia kuma silikalĩ nene ila ivathĩwe silikalĩ sya mũtiũko. Billion. Twongelany'a mbesa isu ila tũnengwa nĩ serikali, nĩ sure nĩtũũkũna development ila syathĩwe isionĩ, na hasa hasa ta kĩĩ kyakwa kya Tala nĩtũũkũna, nũndũ nĩ na mũĩkĩĩo 2 weeks time nĩtwĩtha tũilonji barabara ya kuma stage kwĩsĩla kwa Mũlei, vaa vai supermarket nene ya Mũlei, kũkolika sokonĩ nthĩnĩ, nĩtwĩtha tũyĩkĩa lami, nĩtwĩtha tũyambĩĩa sivitalĩ witũ wa Kyaume kwĩkĩa maternity wing na laboratory na project ingĩ mbingĩ. Aweta kana atongoi mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩmakwatĩanĩte onthe kwĩkĩĩthya kana vaĩ na ilovia sya mwene nthĩ syalika kũla kũtaĩlĩte, na nthĩnĩ wa mĩlati yonthe mevo malelũ na kĩw'ũ meatĩĩa kwĩkĩĩthya kana ilovia syonthe nĩsyatũmĩka nesa, na vai ũmwe ũnavikĩa na ũvitha ilovia kũtũnga mĩlati yonthe ĩla ĩvanĩwe nĩ kaũntĩ ya Masakũ na ĩtina. Nthĩnĩ wa program ii syonthe twambĩĩe sya malelũ, kĩw'ũ, na sivitalĩ, kya mbee nĩtũkwatĩanĩte ithyonthe, twĩ partnership ithyonthe, kuma executive to the assembly. Wĩa witũ mũnene mbee nĩ oversight, to make sure mbesa ila ta allocate, ketha nĩ itwĩkĩa lelũnĩ, nĩsyatũmĩka, ketha nĩ maram nĩmetwa, ketha nĩ sivitalĩ twasya vakwe kĩna nĩkyathela, na nĩtwa make sure kyakũnwa na nzĩa ĩla yaĩlĩte. Kwoou wĩa wa oversight tũũnengete kĩvua mbele 100% nĩ kenda tũ achieve the desire of the community. O ta ũu amendaa ene nthĩ kũkwatĩanĩa vyũ na kũsũvĩa mĩlati yonthe ĩla ĩtetwe nĩ kaũntĩ ya Masakũ isionĩ sya ndũanĩ. Aiweta kana vamwe methĩawa na mĩtuo ya kwananga mĩlati, na kĩĩ kĩtonya kũtũnga maendeeo na ĩtina, na kũtuma ĩmwe ya mĩlati ĩvikĩa na ũkwama na kũlea kũendeea kwĩ ene nthĩ. Kĩla kĩngĩ nĩ ngũkũlya, kũla tweekĩa culvert sitũ, culvert mũikatate kũtina kana kũaa, nũndũ mbesa isu ũkũaa ũaa mbesa syaku. Culvert sũvĩa, wĩsĩ mbesa isu wawaa culvert ĩsu, mbesa syaku ũkũaa. Project yonthe ya serikali nĩkũlya mwene nthĩ w'onthe amĩsunge ta yake, nũndũ project yonthe, either nĩ ya national, either nĩ ya county, nĩ mbesa syaku na nĩwaĩle kũisunga. Mũndũ ũla ũwie kwakya kana wawaĩa wĩoo nĩ mbesa syaku. Kwoou sũvĩa project isu, ũtalĩte project isu ta ve mbesa syaku nthĩnĩ. Malelũ nĩ amwe mekwatĩtwe na ũtalo mũnene wa ene nthĩ amenda ene nthĩ kũeka kũemea lelũnĩ mayĩema na itheka syoo, kana kũlika ũlelũnĩ kavindanĩ kala maendeesye maũndũ ma ũĩmi, kĩla kĩtonya kũtuma malelũ matatemwa. Nũndũ ĩla tũnambĩĩe kwaka project ya lelũ umĩte Kathithiama kũthi Tala, twĩneetha twĩ na thĩna kana maketha mekĩte encroachment lelũnĩ, na ũla ũnalikaa lelũnĩ nũnetĩkĩlaa kũng'utha syĩndũ ila twamwĩa ang'uthe. Yu nĩamba kwasya nĩ mũvea mũnene mbee kwa serikali yitũ ya Masakũ, ĩla ũtongoew'e nĩ ngavana Wavinya wa Ndeti. Ngavana witũ, mwai naneenene nake, ĩla namũtavisye ũvoo wa lelũ ũyũ wa Kathithiama kũthi Tala. Ngavana ndaanũma kyaa, nĩtwendie twekala nthĩ na tweka allocation, na twamina kwĩka allocation, nĩasya yu lelũ nũseũvie, na lelũ nĩ mũseo, na malelũ maingĩ me nthĩnĩ. Tũtũmĩĩte program ĩla yalonjiwe nĩ ngavana, Barabara Mashinani, nĩtũendee nesa, na malelũ maitũ nĩmaendee kũvingũa. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Komiti ya Senate ya maũndũ ma ũĩmi ĩtongoew'e nĩ seneta wa Kirinyaga, James Kamau Murango, nĩ makwata maũvoo ĩũlũ wa ũĩmi wa vamba kũya Mwingĩ ya ĩũlũ kaũntĩnĩ ya Kitui. Mũtalatala ũla ũkwatĩtwe mbau nĩ Seneta Beth Sendo nũũmantha ũndũ wa kwaĩlya ũĩmi wa vamba kĩsionĩ kĩu. Lina Mũsangi nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Kũneena na kameme kaa mwambĩlĩĩlya wa mũtalatala ũũ wa ũĩmi wa vamba na ũla ĩngĩ nĩ Seneta Mwolote, ungu wa kĩama kya ODM, Beth Syengo nĩwaweta kana mũsukumo wake wa kwambĩĩsya mũswada ũũ nĩ kũĩkĩĩthya kana mũĩmi wa isio ila ikwataa mbua ĩtembeano kaũntĩnĩ ya Kitui yĩ vo nĩsyatetheka kumana na ũĩmi ũũ wa vamba kana cotton, ĩtina wa mũswada ũũ kũvĩtũkĩthw'a na kũtw'ĩkĩthw'a mwĩao. Nzuri, maeneo kame, ile ambao hawezi panda mimea ingine kama majani chai na coffee na pyrethrum na zile zingine, wakuwe na mimea ile wanaoweza tegemea kama cash crop, iwapee pesa na wakuwe na uwezo wa kiuchumi, wakuwe na uwezo wa kiuchumi kwa kupata kazi na mazao ya mimea yao. Kwa hivyo ndiposa nikafikiria kuleta hii mswada, ndiposa wakulima wa sehemu kame kama Kyuso, Kitui County na kaunti zile zingine wapate msaada kutokana na upandaji wa pamba. Beth nĩwaweta kana mũswada ũũ wavĩtũkĩthw'a nĩ mbunge nene ũkethwa nĩ ũunĩko mũno kwĩ mũĩmi. Wahamasishwe kuhusu mswada huu, watoe maoni yao, iwekwe kwa hii mswada, ndiposa inapoenda kuwa sheria, kama vile chairman ametaja, tukuwe na uweza wa kukuza pamba kama Wakenya na tujimudu kiuchumi. Mwene kĩvĩla wa kamiti kaa ka ũĩmi na ũla yĩngĩ nĩ seneta wa Kirinyaga James Murango nĩwaweta kana ve na wĩkwatyo wa kũthaũkya ũĩmi wa vamba kwa kĩla waweta ta ve na yanya ya soko ũũ wa vamba. Kuna matumaini makubwa kwa sababu ukiangalia katika mambo na pamba, Kenya tu tunatoanga pamba kama tani milioni 7, lakini tuko na uwezo wa kutoa pamba tani milioni 200. Ukiangalia, ukifanya hesabu ile pamba tunatoa ni 800% peke yake, ambayo inatupatia bilioni 60 kwa mapato. Lakini ile pamba tunaweza kuza, kama tutakuza venye kadri ya uwezo wetu, tunaweza pata takriban trilioni 7.5. Ukiangalia katika mambo na ajira, ile pamba ambayo tunaikuza na kuitoa katika Kenya, tunaiuza katika mataifa ya Australia na Bangladesh, ambapo halafu inaenda inatengenezwa kama nguo, yani ile tunaita zile shuka, kama shuka hivi. Halafu zinarudishwa tena Kenya kwa zile sehemu zimetengwa za kiuchumi ambazo ni export processing zones, mara ya pili kutengeneza nguo ambazo pia zinauzwa Amerika na zinauzwa Canada. Kuna nguo zile maarufu kama ile inaitwa Tommy Hilfiger, nadhani mmemisikia, na Polo. Hizo zote zinatengenezewa Kenya. Halafu zinauzwa tena katika zile nchi, halafu tunazinunua tena kama mtumba. O ta ũu nĩwaweta kana silikalĩ nĩyaĩle ũkwata mbau mũĩmi ũũ wa vamba kĩthitonĩ kya kũĩkĩĩthya kana vamba nĩwatw'ĩka ĩmwe katĩ wa maũsyao ala me vata vaa Kenya wenda cash crop. Serikali ikitia maanani ukulima wa pamba na pembejeo ambazo zinahitajika katika pamba na kuondoa pia wakiritimba ambao wanakuwa katikati katika uuzaji wa pamba, tutaweza kupata pamba mingi kwa sababu mkulima atakuwa anapata pesa ya kutosha. Mashirika ambayo inahusika katika pamba, Commodities Fund, iweze pia kusawazisha bei na kupeana ile bei iko na uhakika kwa mkulima, ili waweze kuwa na nafasi ya kupata hata kama ni mikopo ya kujiendelesha. Kavindanĩ kaa, aĩmi aa nĩmakũlw'a namo methwe na ngwatanĩo na kũlika ikundinĩ nĩ kenda kũtetheka. Pia kushukuru Mheshimiwa Senator Syengo kwa sababu ya kuleta mswada kama huu. Ni jambo la busara, ni jambo la muhimu kwamba area kama hii yetu Kitui County ambayo ni semi-arid, at least na sisi huu mswada ukiweza kupita, tutakuwa na cash crop yetu yenye inaweza kutuweka kiwango moja na wale wakulima wa Mount Kenya na huko kwingine. Kwa hivyo itakuwa uchumi wetu kama county na umeimarika. Kwa hivyo kitu ningetaka kuhamasisha ni wakulima, kama kulingana na vile wameeleza venye matakwa yao, venye wanataka ikue, pia wao waweze kuungana na kutengeneza cooperatives ambazo zitawasaidia kukusanya wale wakulima wadogo kulingana na kila mtu na uwezo wake, ili wakuwe pamoja, waweze kuwa na bargaining power. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Kyuso, Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui, nĩ Lina Mũsangi. Ngusanĩsyo sya mũũnda wa matu wendano no inongeleka vala yu amemba aa ma meũlasimĩka kũthi ovisinĩ wa DCC kũtwaa valũa mayenda kũelew'a nĩkĩ volisi iũmasiĩa kũlika mũũndanĩ woo. Kwĩthĩwa mũthenyanĩ wa ĩyoo, ala manatiiwe kũsunga mũũnda ũsu manavetangiwe mawĩthyũlũlũkonĩ asu. Kĩla kĩthĩĩtwe kĩiwetwa nĩ kana vena mwamũlo wa koti kana court order kũsiĩĩa amemba kũlika mũũndanĩ woo ateo mayaona valũa wa koti ũsu ũwetwa. DCC wa Matũngũlũ Evelyn Wekesa, ũla eĩtwaisye kĩkalo kya nthĩnĩ na maovisa ma ũsesei na ũtanetĩkĩla kwoswa visa kana wasya, aweta kana ndena mwĩao kũneenea ĩkoani yĩ kotinĩ. Ayu matĩsya kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo mĩvyũ ethĩwa maithĩnĩkĩwa. Boni Mũtĩsya nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Ĩtina wa memba aya ma ngwatanĩo ya matu wendano kwĩkĩa mĩtalatala myeũ ya kũtongoesya ngwatanĩo yoo, yu nĩmaelesya ũthatu woo ĩtina wa kwĩthĩwa mate na mwĩao kana matetĩkĩlwe kũlika mũũndanĩ woo. Ũmũnthĩ mailasimĩka kũthi maovisinĩ ma mũnini wa county commissioner wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ kũtwaa valũa kũmanenge ũthei wa kĩla kĩtumaa masiĩĩwa kũlika mũũndanĩ woo nĩ maovisa ma volisi. DCC witũ wa Matũngũlũ sub county akeyũnengane instructions wĩthĩe tĩithi mũũndanĩ witũ. Na members mo ene nĩmanoombanie vaa matukũ 11 na masakũa directors moo, na masakũa ta nĩ chairman. Lakini oyu ndikinya mũũndanĩ. Tĩnaendie mũũndanĩ ĩyoo, na twatia, tweekĩa security yitũ. Na tika asikalĩ mooka malũngya andũ ala tĩnamatiie vau. Twenda ũmanya polisi meenda kyaũ, kwĩsĩla kwa DCC nĩ kyaũ meenda katika syĩndũ sitũ. Nĩsyo private company, ndĩna uhusiano wowote na security. Ĩla amwe ma amemba maelesya nĩ kana nĩmekwenda ũmanya kĩtumi kĩseo kana manewe ũtwi wa koti ũla ũtumaa matatonyelela mũũndanĩ woo, meweta kana kĩla ĩvinda methĩĩtwe mayĩĩwa ve mwamũlo wa kũmasiĩĩa kũlika mũũndanĩ kuma kotinĩ, ĩndĩ mayaaĩsa ũwona. Na tĩawa ve ota yĩ mũũndanĩ yaũmina ĩ kaawa, yaũmina kĩthii, yaũmina ng'ombe, yaũmina kĩla kĩndũ. Volisi yĩ methaa maisunga mũuo kana mokaa ũlika malĩnĩ yeene. Ũkethĩa ndikinya mũũndanĩ wĩ wakwa, na ninyie nĩwĩte, na ninyoo nĩngũie, mũũme akwa nũnakwie, syana syakwa itatũ ninakwie, nĩtethw'a ĩ kyaũ? Wakwa nĩtethw'a ĩ kyaũ, na yu nditonya kwĩthũkũmĩa. Nĩkũlya silikalĩ nĩtethw'a ĩ kyaũ na malĩ ninyie namanthie. Tavĩtũka vu. Tĩikwĩyũaa na viasa teyũaĩa silikalĩ itũ vata syĩndũ sitũ. O na ũu wĩ o vo, mũnini wa County Commissioner Evelyn Wekesa nĩetwaĩsye kĩkalo na maovisa ma ũsesei kuma kĩlio mbunge kya Matũngũlũ, na ũla weethĩwa na kĩkalo na ana kũmethukĩĩsya, ĩndĩ mo kwonany'a kũlea kwĩanĩwa. O vala DC ũyũ ũtanenda kwosa wasya wake na kũweta kana ndetĩkĩla o na vanini kũneenea ĩkoani yĩ kotinĩ, na maovisa ma ũsesei nĩmeyũmbanĩtye kũsũngĩa thĩna ũũ, ĩndĩ no ethĩwa makoani makavikĩa na ũthela ala me kotinĩ. Mathũka vau kũ maintain law and order ĩla tũmetĩte, lakini moka, meũka through makatw'ĩka ĩta mo ene mũũnda. Kũu tienda kĩndũ kĩĩ, CS ũtũelesye, nĩtasavu valũa vaa, na twĩthi tũsava at county level na at national level. Tamanenga valũa witũ, tienda ũ demand kĩu, na chairman asya 14, ti 14 days, tienda in 14 hours. Tienda ũmanya order ĩsu measya yĩvo, mamumye. Na maema ũmyumya, we are suing the DCC personally. Tienda ũmanya we ũpataa kĩ kũka kũtũma asikalĩ, nũndũ wa kũtũma asikalĩ moko ũtũthĩny'a, metũthĩnĩsya kĩ? Nĩ sawa sawa? Kwoou nenda ĩa mwene nthĩ kana kĩĩ no kyumisye mũthya. Ĩtina wa kĩĩ, amemba nĩmonany'a kũlea kwĩanĩwa woo na kũatĩanĩa ĩngĩ nginya mũũndanĩ woo, vala methĩa mbingĩlo sya kũla maneekĩie ivuli ivikie na ũvetangwa, namo kwosa ĩtambya na kũtonyelela mũũndanĩ ũyũ kya vinya kwĩthĩwa maiweta kana nĩ malĩ yoo. Nĩnooka vaa mũũndanĩ wa Wendano, vala tũnasakũie members, tũnasakũie nzama, na nzama yitũ ĩyũkie vaa ĩyoo, na yooka vaa ĩyoo yaumaalya malondu, mbũi ila inaĩ vaa na ng'ombe, nũndũ vo vaa vatw'ĩkie kĩthĩnzĩo, na ng'ombe ila ithĩnzĩawa vaa na mbũi tũyĩsĩ kũla iteawa. Na yu ĩla matiie meekĩa kĩvulĩ kyoo, nĩtwatembea mũũndanĩ ũũ witũ na twooka tweethĩa anake na tamea mavingũe, malea na masemba. Masai tũyĩsĩ Masai kana naaũ, tũinenda ũmanya, tasya tĩvingũĩwa na malea. Malea nũndũ nĩ kwitũ na ĩ mũũndanĩ kwitũ ĩtĩũkĩte. Nĩtwapĩta ne ngeti. Nĩmaendeea kũelesya ethĩwa nĩmekwonw'a ũtw'ĩo wa koti ũla ũmasiĩĩe kũlika mũũndanĩ woo mo mayĩsa ũvalika, ethĩwa nĩmekũendeea na kũatĩĩa malĩ yoo, ethĩwa ve maũndũ maendee na ũvithanywa. Nthĩ na security team ya Matũngũlũ sub-county. Na in the meeting, kĩla tĩkwenda, ĩkũlyo yĩ asikalĩ meĩka ata mũũndanĩ kwitũ? Matũaa masyaa kwĩ kĩndũ kĩtawa court order. Tamea matũnenge court order tĩikinya mũũnda ũsu. Lakini ĩla vaiyo, ithyĩ mũũnda ĩtĩkala. Na nĩtĩtasakũiwe nĩ members. Kala nthĩ namo, karibu 1 hour, tamea ma produce order ĩla menayo, na maina order menayo. Kũu kĩla kĩendee vaa nĩ harassment ya mwene nthĩ, kũthĩnw'a nĩ kyaũ? Kũthĩnw'a nĩ silikalĩ ĩla yũkĩte ĩtũsũvĩe. Ũũ ũnengae silikalĩ vinya wa ũtũvingĩa mũũndanĩ kwitũ-ĩ, nũũ? Nyie takwa yu nzisyai, nĩ kĩveti kĩkũũ, na mũũme akwa ĩwakuie na natiwa na. Ũu maweta ethĩwa vayosa matambya ma mĩtũkĩ kwĩtana malĩ yoo nĩmeũlasimĩka kwĩkĩa mĩatĩanĩo ya mũuo wa katano wa kyumwa kĩĩ, kũatĩĩa malĩ kana kũĩkĩĩthya kana amemba ma ngwatanĩo no mainendeea na ũnyamaw'a. Kwoou twĩtha na maandamano ma kũvetanga madam wĩtawa DCC Matũngũlũ sub-county. As a president, the president should know that our problem is all settled in the office of the DCC. Tutasimama standstill on tarehe 19. So sasa sisi tumeamua tutasema ukweli. Ayu, tĩthi ũtangaasa maandamano ma Matũngũlũ yonthe. Tũtwae notice paaya Tala police post. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. KeTTRA is applying. Ngewa ĩsu ya Boni Mũtĩsya yĩtũnenga ĩvuso yĩngĩ tũthi ũthyũmũonĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Inengo nĩ kĩvathũkany'o, na kĩnengo kya mũndũ nĩ kyake. Ũseo wa kĩnengo nĩ kana nĩ kĩndũ mũndũ ũsyawa nakyo, na ti ũndũ wosawa kĩlasinĩ. Ĩngĩ mũseo twakomana nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo, twĩkwatĩanĩa na mũtwaĩsya wa syathĩ na mũthekany'a. Chini, twende chini, juu kidogo, juu kidogo, twende, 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 twende. Nĩũkũvundĩasya ũtw'ĩke. You apart from passing way, you know, andũ angĩ sio nũndũ na ingĩ mena syĩndũ ingĩ nasyo ndona kwitũmĩa. Mũndũ wĩna kĩnengo akakosa mũndũ wa ũmũkwata mbau nĩ kwa kana akalea kumĩla. Kwĩna mũrembo ũmwe ũla wĩna kĩnengo kya kwanakavya syĩndũ sya nyũmba kana interior deco. Kekĩe vau mbee alafu ĩka solo. Mbee tũkwatĩanĩe na producer wa mbathi before wamba ũthi sukulu. Nĩ kĩndũ weesĩ, weka. Nĩ kĩndũ neesĩ. Nĩ kĩndũ weesĩ. Nĩ kĩndũ neesĩ. Yu nĩ sukulu yu. Mambundĩasya kĩndũ kĩla nĩsĩ. Ye nĩta kũ confirm kĩla nĩsĩ kana nĩ kyaw'o. Wĩ sawa. Wĩ sawa vyũ. Ithyĩ vaa Mũtongoi TV nĩtwĩyumĩtye kũkwata inengo kĩvathũkany'o kw'oko na kũsyumĩlya. Nĩ comedian na nĩ dancer na nĩ MC. Komana na Betty Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Itambaa ii nĩsyo isova sila, sofa set ũsyonaa siĩtwe kũu Nakumatt, ma supermarket ene. Ĩĩ. Lakini nakwa nũndũ nakwa nĩnendaa kwĩka andũ makwa nesa. Ngĩthi kũũa isu sya andũ asu, nũkotũmĩaa makwa ma mota nũndũ nĩmendete. Nĩ mũsyĩ noonaa andũ maitilanga mboka na vangaa wĩa wa mboka nĩ wa iveti. Ĩndĩ ĩla navikie kũu, maisha mambimĩanĩsya o vandũ. Naĩ fix nĩyĩthĩa nĩ mbokanĩ. Na kĩla wĩa w'onthe wĩkaa nĩwendaa profit. Kwoou wĩkaa ũkacalculate o margin affordable kwa customer. Ndũkamũ exploit asembe. Na kompyuta nyo ino nĩ vingũe server yakwa. Wendekaa kyaũ na kyaũ na kyaũ? Wĩa ũyũ wendaa ĩ, ũketha wĩ na yĩiko. Yĩiko ya mũthemba, yĩiko ya ngasi, ya makaa. Nyie ndũmĩaa ya makaa. Na mwatũ ũkũnengaa kĩlo 15 sya ũkĩ wa nzũkĩ. Kaka nĩ vitu? Ĩĩ, mwatũ ũsu ũkũnengaa kĩlo 15. Nũ ũseũvĩtw'e na kĩlo 15? Kĩlo 15. Isu nĩ kwa, isu na mĩana? Myei 3. Wĩa nĩ wĩa vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtawa Steven Mwema. Studio tũneenanĩsye maũndũ ma viasala. Twĩthĩane. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye ĩmwe. Kyama kya UDA nĩ kyamũkũlya President William Ruto ekye nza atongoi onthe ma silikalĩ yake ala meĩsa ũkonanw'a na ũlũsani na wangangany'a wa malĩ ya mwene nthĩ. Mũandĩki mũnene wa kyama kya UDA, Cleophas Malala, aweta kana silikalĩ ya Kenya yĩina mwanya wa atongoi alũsani, na kwoou President Ruto nĩwaĩle ĩkala ngũnũ na kũmavuta na kũsikata atongoi silikalĩnĩ ala mesa ĩthĩwa ilingisinĩ sya ũlũsani. Malala aneena kavinda kala wathokw'a kyamanĩ kya UDA nĩ nguthu ya ateti na aatĩĩi kauta ma ndĩni ya Aindi. With you as your foot soldiers, tirelessly and ruthlessly. Asian community is very proud to hear that we are the part of our party. We are excited. And we will do our best to fulfill our agenda, our promises, and our philosophy. We want to say as a party that we shall not tolerate anybody who tries to misappropriate funds that are meant to develop our country. As a political party, we are not going to entertain anybody, any leader, any appointee of government, be it a cabinet secretary, be it a permanent secretary, a principal secretary, be it a CAS, member of parliament, anybody who is going to be involved in corruption, even if you're a member of UDA, we are not going to tolerate that kind of character in our party. We are going to join our president in ensuring that he brings sanity into this government. And we are recommending as a party that the punishment of you sacking them is not enough. They must take plea and face the rule of law so that eventually this becomes a lesson to any other person who tries to joke with the resources that hard-earned Kenyans are giving to this country. Ene nthĩ vamwe na atandĩthya ma soko wa Kakeani ũla wĩ Mũtongunĩ, Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, nĩmamyenda silikalĩ ya Kitui kwĩsĩla mũvea wa ũtandĩthya kũvingũa myako ya soko Kakeani na ĩla yaakiwe mwambĩlĩlyonĩ wa silikalĩ ya mbee ya Kitui, vala meũweta nĩmaendee na kũnyamaa nĩ vandũ va kũtwaĩĩsya ũtandĩthya na myako ĩsu nayo yĩendee na kwanangwa. Maineena na Mũtongoi TV, matongoew'e nĩ Kĩlĩle Ngava na ũla nĩ mwĩkali wa soko ũsu, nĩmamwenda ngavana wa kaũntĩ ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, kũvingũa soko ũsu o tondũ wamathĩte ĩvinda ya savalĩ wake wa mbee ta ngavana wa kaũntĩ ĩsu ya Kitui. Onesmus Kyalo nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Atandĩthya vamwe na ene nthĩ ma soko wa Kakeani ũla wĩ wodinĩ ya Mũtongunĩ, Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, nĩmamwenda ngavana wa kaũntĩ ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, avikĩe na kũvingũa myako ya soko ũsu, na ĩla yeekiwe nĩ silikalĩ ya mbee ya kaũntĩ ya Kitui ũtongoinĩ wake. Ene nthĩ aa nĩmaweta myako ĩsu ĩendee na kũtũmĩka kwa nzĩa ila itaĩlĩte, o na kwĩthĩa silikalĩ ya mbee ya kaũntĩ ya Kitui yaminĩte myako ĩsu, na ĩla ĩtaaĩsa kũvingũa no kana kũnenge atandĩthya ĩvuso ya kũthũkũmĩa nthĩnĩ wa myako ĩsu. Kĩlĩle Ngavana ũla waneena na Mũtongoi TV nĩwaweta myako ĩĩ ya atandĩthya ĩendee na kũtũmĩka maũndũnĩ angĩ ũte na ũtandĩthya, na ve na vata wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui kũminũkĩlya mũvango wayo wa kũĩkĩĩthya atandĩthya nĩmakwata vandũ vaseo va kũtwaĩĩsya ũtandĩthya. Yatw'ĩkie ta vandũ va kũĩthĩsya indo andũ ma vitio, mwasisya mwene ve mang'oi, ve mbũi, na yatw'ĩka ta kĩũmbanĩo kya andũ ma mathiko. Vaa ĩvombanĩaa andũ ma mathiko na andũ ala mekaa mĩũkĩlye. Na kĩeleelo kitũ kĩyaĩ kĩu, tondũ twatwaĩte proposal katika county government, twakũlya twaendaa kĩndũ kĩtũtethye ũkethĩa ithyĩ twathũkũma ta ene nthĩ ma Kakeani. Atandĩthya nĩmaweta kũvingũa kwa myako ĩsu kũkatetheesya vanene kwĩana kwa soko wa Kakeani, ala makũlya mũvĩa wa ũtandĩthya silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Kitui, vamwe na memba wa mbunge ya kaũntĩ ya Kitui kuma wodinĩ ya Mũtongunĩ kũnenge soko wa Kakeani mũthenya wa ũtandĩthya, kwa kĩla maweta methĩĩtwe menyamaa mũno kũtambũka sokonĩ wa Kabati kũtwaĩĩsya ũtandĩthya kũu. Kitũ kũla kwĩ Malombe, nũndũ ĩwanzĩisye project na nũnasyokie serikalĩnĩ. Twĩkũlya stores sitũ wĩsethĩa nĩ syaakwa tũsumba tũsumba ũndũ tũkwona taoni ingĩ ta Kabati kana Kitui. Kĩwanza ta kĩĩ kĩ na tũsumba tũsumba nzĩnĩ wĩsethĩa ithyĩ nĩtwathũkũmĩa ku nzĩnĩ vandũ safe. Soko ĩĩ nĩ soko nene ya Kakeani na ndĩ market day. Twĩavingũa market day, indo sitũ ta ii, twenda ũta ngũkũ, twenda ũta mbũi, twenda ũta mang'oi, tũtwaa Kabati, Kĩthioko, Mĩw'anĩ. Na indi stand ndaasa. Kana keinewe ta kaa kakewa kainge ng'oi kavikie kũya, keovika ku kwanza ikakue inzaa. Kana kala ketũmĩtwe, visi ũla ketũmĩtwe kesie ũkwĩthĩa ũyu ũte ng'oi ethĩa soko ivingiwe. Kwoou twavingũa soko yaitũ twĩthĩa tũitũnya no kĩoko kĩoko na soko ĩkũkĩla. Ona mwasisya mang'oi no mwene movetwe vala. Ona ng'ombe twangĩoka kumasya mũsyĩ tũke kũĩthya, tũke kwovaa kũu soko. Na soko yaĩle kwĩtha yĩna maendeeo. Kwoou kwa ũkuvĩ, ithyĩ ta amama, nĩtũkwĩw'a twĩ mavinyĩĩe vyũ. Ũsisya ũkũsisya kwĩthĩa kyo itakĩla, kyo kĩla ikyathũkie mĩango. Yaani ũlika, mũkomanaa vo na wana kũnini, na mũkomana na atumĩa, ona syĩthambasw'a. Kwoou nĩneeneaa Aũme itũsisyei nesa ki. Andũ ala mwĩsĩ itwamũsakũie, mũtũkunĩkĩle ta Kakeanĩ, ta ngavana waitũ Malombe, wĩ vala wĩ na MC, ũtũkunĩkĩle, ũtũendangĩsye nzoni ĩla yĩ Kakeanĩ kaano. O na ĩngĩ, atandĩthya nĩmaweta silikalĩ ya kaunti ya Kitui na kĩanda kya kwaĩlya maũndũ ma ũseseei sokonĩ ũũ kwa kũsyũkya mataa ma mulika mwizi na ala methĩĩtwe mateũthũkũma kwa ĩvinda ĩasa, kĩndũ kĩla nĩ mũisyo mũnene kwa atandĩthya ala menũkĩte masaanĩ ma ũtukũ. Kataa ku kakanĩte vaa nũndũ kakana saa 12, kũyũkya kekũka ũvoa mũndũ ekwenda ũtũla nduka no wenekee. Akekĩwa vande ĩmwe, kwĩ ngalĩko kekĩiwe vaa, kekĩwa ngalĩko ya vaa soko vaiĩ kĩndũ. Kwoou twĩkũlasya andũ ma ũrenew mataa asu ma kũka kwĩka inspection sya mataa, syũke wĩthĩe nĩsyasisw'a. Nayo silikalĩ nene ĩla ĩendee na ũtema lelũ wa kuma Kabati kũka sokonĩ wa Kakeanĩ nĩyendeka kũĩkĩĩthya nĩyeeta kĩw'ũ lelũnĩ ũsu, na ũla yu wĩna kĩtoo kingĩ na kũtambaĩkya maũndũ ma mĩendele na kwĩkĩa ũima wa ene nthĩ mũisyonĩ mũnene. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma sokonĩ wa Kakeanĩ, ũla wĩ Mũtongunĩ Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua wa kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Wĩa kĩwanzanĩ kya Embu Stadium nĩ mũthelu kwa kĩlungu kya 95 ĩũlũ wa 100 nĩ nthĩnĩ wa kwĩyũmbanĩsya sikũkũ ya Madaraka Day na ĩla ĩkwĩkwatĩw'a kũtwaĩw'a kauntinĩ ya Embu. Atandĩthya nĩmakũlw'a matũmĩe ĩvinda yĩu nesa kũtwaĩĩsya maũtandĩthya moo kwa ene nthĩ vamwe na aeni ala maendee na kũvika kauntinĩ ya Embu. The stadium where the celebrations will be hosted has a capacity of 8,900 people, and we are expecting that the stadium will be filled to capacity. Later in the afternoon, the president will host a luncheon, mainly for the residents of Embu County and other dignitaries and invited guests from across the country, to ensure that that facility is put into good use and we will be able to attract a lot of activities within that facility. And the facility, apart from just having the pitch for playing football, there's a track for athletics, but it also has a conference facility. And then there are also sheds for the business community, so that we will not just be relying on this facility for purposes of sports alone, but also to spur business in Embu County.